atau melalui RRI Digital di smartphone Anda. Dengarkan Pro 4 Suara Budaya Banjar dengan cara kamu. FM 87,7 dan 99,6. Pro 4 Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar. Dangsanak Pro 4, kita jumpa lagi di Madihin Syair Bakisah edisi malam hari ini. Di hari Selasa, tepatnya di 12 November 2024. Dan dangsanak Pro 4 sabarataan, malam hari ini kita seperti biasa sudah ditemani dengan Bapak Haji Anang Syahrani ini nang mengawani kita malam hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nang kaya apa habar pian malam hari ini? Alhamdulillah, barakallah, sehat walafiat. Nah, walau ada flu-flu sedikit. Nah, inggih. Ini musimnya pindanya lah, nang musim ujar urang tuh kena panas, kena hujan ya kalo. Iih, model kaya kada anu, kada manantu. Inggih, bujur. Lalu harus mawas diri kita, waspada nih. Bujur banar. Artinya mun kaluar pada rumah, nah disiapakan sudah tuh peralatan. Nang artinya nang roda dua tuh siapakan jas hujan. APD ngarannya, alat pelindung diri. Alat pelindung diri, nah, bujur. Supaya kita sehat. Nah, artinya sesuai jua pulang lawan keperluan, mun kada perlu kada usah ya keluar. Bujur. Amun kada perlu banar ya kalo, mun nang hari nang panas manggantang tuh baapa jua kaluar. Maka model kaya separuh sorang tuh dah. Inggih. Setengah hari menggantang. Setengah hari hujan, nah, sing labatan. Hari hujan sing labatan, mana lawan angin-anginnya. Inggih, lawan petir-petirnya jua sampai takajut kita. Tatajuramba mendangar. Nah, inggih bujur, asa tagantar jar jua anu berasa banar kaitu nah. Ya, aku ni alhamdulillah jua ada ai di dalam bulan November ini. Nah, dahulu 2021 mendapat kepercayaan sebagai trainer atau bahasa kampungnya itu pelatih BBM dahulu tuh, belajar bersama maestro. Dapat sertifikatnya itu 2001. Nah, tahun nang ini tepat Hari Pahlawan, hari Minggu kemarian, aku ni dibari pulang ngarannya itu penghargaan khusus dari Abah Wali Kota Banjarmasin, Haji Ibnu Sina. Nah, dan jua didampingi Ibu Tim Penggerak PKK, Ibu Haji Dokter Hajah Siti Wasilah, nang mengapresiasi ulun sebagai maestro. Maestro. Nah, ini dari Abah Wali Kota. Ulun ni tarima kasih banar lawan beliau. Di manakah sisi anunya sidin melihat tuh. Nah, termasuk jua tahun ini ulun jua dari Kepsta RRI Banjarmasin jua. Kemudian dari Pak Wali Kota ini dua buting dah ai. Nah, apa sebutingnya? Nah, sebutingnya tuh Baiman Awards. Baiman Awards, iya. Sebagai tokoh inspiratif moderasi beragama. Nah, jadi kita karena begawi di Kementerian Agama, sidin melihat kita ni rancak jua ada bamadihin di lintas agama nih. Jadi madihin kita ni kada hanya urang kita Islam aja nang mendangarakan. Nang di luar agama Islam, dangsanak-dangsanak kita sabanua katuju jua lawan madihin. Nah, diundang jua kita, ya alhamdulillah kita bisa memberikan pesan-pesan moderasi beragama. Lawan jua bulan Juli tadi dapat jua ulun penghargaan sebagai tokoh seni mitra kepolisian dari Kapolresta Banjarmasin, 1 Juli, dalam rangka Hari Bhayangkara. Dapat pulang dah itu, jadi ampat buting nah, rasa tatilambung jua pang lah, mampu lah kita mempertahankan. Nah, mudahan mampu. Nah, itu karena jarang pang mun satahun nih mah ampat buting nih nah. Jarang banar. Nah, jadi bersyukur. Nah, berkat keikhlasan kita, kegigihan kita, termasuk di RRI, kita istiqomah Dari tahun tadi pian menakuni lo tahun berapa jar. Inggih, tahun berapa pian mulai di sini? Tahun 1999. Jadi 1999. Nah, itu ulun abadikan menjadi nomor HP ulun nang sebutingnya. 999. Sembilan. Tinggal cari mukanya aja lagi. Kemudian pulang dah ai, sertifikat madihin itu 2014 diakui sebagai warisan budaya tak benda Indonesia. Antik jua dah ai. Ujung nomornya itu 999. Sembilan jua lah. Model kaya nang apa ngarannya, angka nang bertuah lah istilah bahasa orang, tapi itu kada boleh pang lah maanukan angka kaya itu tuh. Artinya apalah arti sebuah angka, tapi angka tuh menentukan jua jumlah, mun kada ada jumlah kada beangkanya. Iya. Nah, jadi terkait nang malam nang ini kita tinggal kita aja bijaksana, barumah luas kah, barumah sasak kah. Nah, inggih. Nah, kalau kita bisa maatur, manata, Bujur. Maka nyaman dilihat. Nyaman dilihat, bujur. Amun rumah luas kada diatur, Inggih. Kada disusun, kada diprogram, satatayuhnya ujar urang Banjar, itu kena anu tahambur. Iya, bujur. Nah, memang tahambur itu amun kita bisa membujurakan tuh bagus aja pang. Nah, tahambur tuh kena bisa jua ada kasisibukan kita, kababanyakan gawian, japai lapas, japai lapas, ujar Banjar. Kemudian apa ngarannya, apa jaap sana jaap sini, jamba sana jamba sini. Nah, kada bakatuntungan. Tapi kada kawa pang kita amun kada kita maurainya. Nah, nang ini nang kita angkat malam ini dah. Inggih, topiknya kita malam hari ini. Cuma ini tokohnya tokoh biasa jua pang lah. Inggih. Tokoh pujangga penyair dari Timur Tengah nang bangaran Abu Nawas. Ada jua nang memadahkan Syekh Juha. Nah, jadi Syekh Juha, Nasruddin Hoja ada jua ngarannya. Nah, jadi Syekh Juha, kemudian Nasruddin Hoja atau Abu Nawas itu ngaran tokoh nang ini. Iya. Nah, jadi kita nih bekisahkan dulu lah. Inggih. Nah, kan kita paling nih, karena bisa aja bemadihin, mungkin besyair kan, lalu kita bagus. Karena menonton kita. Inggih. Nah, jadi kita sapa aja dulu dangsanak sabarataan, sahabat budaya, di mana haja pian berada berataan. Nah, malam ini ulun handak mengisahakan nang kaya apa urang barumah sasak tuh. Iya, bujur. Nah, Topik kita malam hari ini. Topik kita malam ini. Nah, Abu Nawas barumah sasak, jar. Jadi Abu Nawas ini sebujurnya lagi asik di warung teh. Nah, kalau warung kita ini terkenal warung kopi. Iya. Nah, di mana-mana wahini street food kah bahasa wahini. Ada jua kafe-kafe. Nah, baik nang di Banjarmasin lagi rame ini di Kota Lama. Nah, Kota Lawas atau di Siring, di pinggir-pinggir sungai wahini rame. Ada halaman wahini daai diolah urang Kafe, lahan produktif. Bujur, Nah, ekonomi kreatif. Lalu hidup. Nah, hidup perputaran duit di situ. Istilahnya mulai urang jaba sampai urang nang bedahi. Nah, bahasa Banjar nih haratnya ujung urang jaba, urang bedahi. Artinya kawa badudukan, bacungkarahan, kemudian bamusyawarah. Nah, ditemani oleh teh. Nah, kaya itu jua Abu Nawas. Kaya itu jua lah. Sana mulai bahari jua tidak ini. Ada jua berarti lah. Ada jua sudah, cuma mungkin polanya ja nang balainan. Nang belainan. Ya. Ringkas kisah, dudukan datanglah seseorang nang kada ditahui ngarannya. Inya ini ada masalah di rumahnya dah. Kada anu, kada nyaman lalu hidup di rumah ninya. Saraba anu, nang ngaran rumah halus ni ngalih ai. Kada kawa ditata. Tamu di situ masuk, di situ anu, nah sarabanya. Amun kaya itu jadinya, nang kaya apa ulun ni, bini haur haur manyanyarik aja. Kemudian rumah humap. Handak bakaluar dia ngalih. Saraba santuk ngarannya. Lalu sambil manukar teh tadi dudukan, adakah aja nang kawa mamacahakan masalah aku nih? Aku nih sudah bahasa Banjar tuh muyak sudah. Kada kapikiran lagi, kada karuan rasa. Bajajak rasa bajajak, batunduk rasa basantuk. Nah, ini ngalih banar ngini. Sasak banar tuh. Sasak berarti. Banar, liwar sudah, kada ada lagi wadah maandak. Nah, kaya apa caranya nih? Jadi nang asik nginum teh ning ini kada nang kawanya mambariakan apa, jawaban tadi. Lalu datang Abu Nawas. Nah, ujar nang rami di warung teh nih. Nih urangnya nang kawa nah. Artinya mamacahakan masalah ikam. Apa, Rang? Kada usah ngalih-ngalih, ujar Abu Nawas, kenapa ikam pina abut, pina tumbur, sakampungan urang tahu masalah rumah tangga ikam. Napa jar? Nang partama, nang pamulaan, jar Abu Nawas. Nukar ikam kambing, bawa masuk dalam rumah. Nah, bingung pulang kalau ada kelakuan Abu Nawas ini. Kaya apa pulang, sudah sasak ditambahi kambing pulang. Tapi nang ngaran urang ni yakin apa nang dibariakan Abu Nawas tu jalan kaluarnya. Nukarnya kambing. Masukannya dalam rumah. Diikatnya di tangah rumah. Abut nang bini, bau tahi kambing macam. Datang pulang lawan Abu Nawas. Magin babangat Abu Nawas ai. Ikam manyuruh aku maanu kambing dalam rumah. Oh, kada apa-apa jar Abu Nawas, tambahi lagi. Nukar pulang unta sikung. Umai. Bayangkan, kau bayangkan dah enak unta dalam rumah ya, Pak. Ditulusakannya jua. Datang pulang, nukar itik, jar Abu Nawas, hayam ka situ. Hibak kaya rumah. Datang Abu Nawas. Mauk pada Abu Nawas bangat sakalinya. Mati aku, rumah nang sasak nih supaya nyaman ya, Pak. Oh, kami nyaman aja, jar Abu Nawas, jual kambingnya. Nang ngaran urang handak, jual pulang dah ya kambing tadi. Mbah itu dijual pulang unta tadi. Dijual pulang itik tadi. Babulik ai ka asal pulang. Tahi kambing kada ada lagi, tahi hayam kada ada lagi, serabanya berasih sudah. Jadi ujar nang ada masalah tadi, bujur ikam Abu Nawas ai, imbah kujuali tadi ja tanang jar. Simpun sudah. Jadi ya Abu Nawas, nang meolah sasak tu pikiran kita. Nang meolah sasak itu imajinasi kita. Ruang nang halus, ruang nang ganal, itu di pemikiran. Kalau kita kawa maatur, kalau kita kawa manata, kalau kita kawa manyusun, ujar Abu Nawas, kada ada lagi nang sasak. Kenapa masalah tu betumpuk-tumpuk, ujar Abu Nawas? Karena kababanyakan pikiran. Karena kababanyakan kahandak. Kenapa jadi banyak penyimpangan hidup nih? Kababanyakan kahandak. Kababanyakan nang dipandang, kababanyakan nang dibanding-bandingakan. Kada sampai tuntung hidup nih. Kada pernah habis kahandak nih. Kada kawa, apa ngarannya, maragap awak amun kada sampai tuntung. Nang kaya itu jua dalam hidup, ujar Abu Nawas. Bulik kaya tadi nang ampun ukara tadi. Kada ada lagi mencungul. Sakali badapat Abu Nawas, bujur ujar pian Abu Nawas ai. Sakalinya pikiran ulun nang sasak. Rumah ulun tu kada sasak. Apa nang kita bisa ambil dah dari pelajaran ini, kisah Abu Nawas nih. Nah, lalu kusairakan dah. Iya. Nah, ya kisah sair madihin ya gitu. Ujar Abu Nawas inya mamadahi, dipadahakan jalan supaya maampihi. Nang ampun ukara badiam diri, ternyata ukara maimajinasi. Amun hidup handaklah lapang, jangan sampai tabayang-bayang. Banyak kahandak tabanyak hutang, akhirnya pikiran sabanyaklah datang. Rumah nang halus, rumah nang ganal, jangan diracik ditangkal-tangkal. Amun manata kita bahapal, di rumah tangga cagar bahual. Nang kaya hapa rumah nang sasak, diri kita jua kada manyilak. Amun rumah kasak mangasak, parilaku diri urang mahapak. Nah, artinya pasan Abu Nawas tadi, apapun jangan kita mahual. Arti mahual itu ditiring-tiring dulu, diranungakan supaya pamasalahan tu taurai. Kita kebanyakan masalah nih ya nang lakas mati deh sebujurnya. Maulah penyakit. Nah, aku ada membaca seorang ahli psikologi lah dari Prancis kah Jerman, gua kada ingat lah, Max Weber ngarannya. Orang nang punya modal spiritual, spiritual itu kan spiritual capital ngarannya kalau bahasa Inggrisnya, atau religious capital, modal agama nang kuat. Nya jarang garing. Kenapa dak jarang garing dak? Kenapa tuh jadi jarang garing tuh? Karena penyakit apapun dalam di diri kita ni bapikiran, amun kita bulikakan ke ranah agama, ke ranah spiritual dak ai, tenang kita. Nah, artinya apa? Urang nang punya kekuatan apa, spiritual itu, spiritual capital itu, dia akan merasakan kebahagiaan. Hidup ni daya kada pernah tuntung. Selama kita kawa bahinak tuh hidup ngarannya kita. Bujur. Amun pahinakan kita saparuh, saparuh hidup jua ngarannya. Nah, iya. Nah, artinya pahinakan nang dititipakan Tuhan ini bujur-bujur kita manfaatakan. Karena pasti ada kena pahinakan terakhir. Nah, ini menurut si Max Weber tadi. Kita kaitakan lawan agama kita, hidup itu sederhana aja sebujurnya, kada sulit. Nang maulah sulit tuh kahandak kita. Kebanyakan kehendak kita. Kebanyakan kehendak kada mengukur kemampuan, basar pasak daripada tihang. Kebanyakan kehendak membanding-banding ampun urang. Kebanyakan maitihi lalu mata kada sing guringan. Nah lah. Kebanyakan pamakan dah eh. Ya. Banyak jua pengeluarannya. Bujur tuh. Nah, kebanyakan bajalan Banyak jua uyuhnya. Nang bagus tuh banyak-banyak baibadah. Banyak-banyak membaca buku, banyak-banyak membaca kitab, banyak-banyak membaca diri kita. Nah, itu nah ujar Abu Nawas. Ganal kah, halus kah, sasak kah, barabah di mana kah, nang ngaran barabah guring tu nyaman, itu ngarannya nikmat. Makanya disuruhnya nukar unta tadi. Napa ya nukar unta? Hakun jua nukar unta. Nukar hayam, nukar hitik, nukar kambing. Artinya nang meolah kita susah itu sifat kabinatangan kita. Sifat nafsu kita nang kada sing ampihan, kahandak nafsu. Sampai sawarung teh tahu. Oh. Nah, ini pelajaran gasan kita berataan. Di sahabat budaya, Suara Budaya Nusantara, Banjarmasin. Ini bisa menjadi edukasi pelajaran bagi kita. Kenapa ulun padahakan pelajaran? Kita ini amun kada belajar di pengalaman kada kawa. Kalau bahasa ulun tuh bahasa Max Weber tadi, experiential capital, modal pengalaman. Iya. Jadi ulun merasakan jua nah, sudah 25 tahun di RRI. Artinya di RRI ini banyak pelajaran yang dapat ulun ambil. Kenapa dahulu ada istilah Rumah Rakyat Indonesia. Nah, kemudian sekarang nih dahulu ada Ensiklopedi Budaya Keindonesiaan. Itu Pro 4. Sekarang inspirasi apa dah namanya dah? Wahini kita Suara Budaya Nusantara yang nasional, amun kita yang di Banjar nih, Suara Budaya Banjar karena kita dari Banjarmasin. Ada istilahnya inspirasi keindonesiaan kah kemarin temanya tuh? Ada jua. Nah, ada jua itu. Jadi Suara Budaya Banjar itu, urang Banjar ini harus bisi suara. Jangan badiam haja. Iya. Jangan maliatakan. Banua kita nih, nah, ini karena kita basuara nih. Manyumbangakan suara. Inggih. Nah, bujur-bujur suara tadi dimanfaatkan. Diitihi, ditiringi dari artinya anu urang-urang banua nang baik nih. Ada anam ditetapakan oleh wasitnya. Tiga pasang, anam ikung. Ada nang jadi nahkodanya, ada nang jadi mualimnya. Nah, ada katuanya, ada wakilnya, ada calon wali kotanya, ada calon wakil wali kota. Nah, pian itihi, pian tiringi. Alhamdulillah pang wahini dah kada lagi nang terlalu panas tuh. Kadada. Kadada lagi nang saling nang manjatuhakan. Jadi bagus sudah melihat. Nah, mudah-mudahan kapal nang bangaran Banjarmasin ni kena bujur-bujur diharagu. Amin. Nah, bujur-bujur dibawa ke mana belayar kena, mengelilingi sungai nang ada di Banjarmasin. Dimasuki nang mulai sampai ke parit-paritnya. Karena di situlah ada suara tadi. Inggih, bujur. Nah, suara masyarakat ini, ada suara tentang stunting, ada suara tentang angka kemiskinan, ada suara pengangguran, ada suara rumah ibadah nang handak hancur umpamanya, ada suara fasilitas sekolahan nang pina miring. Nah, didangarakan suaranya tadi. Bujur. Nah, nang inilah fungsinya kita kena mamilih. Hanya beberapa menit di bilik suara ning itu. Bujur-bujur diitihi, sasak aja wadahnya tuh deh. Bujur sasak tuh. Sasak itu tapi menentuakan. Menentuakan beberapa tahun ke depan kitanya. Jadi kita dari diri kita, dari keluarga kita. Silahkan pian kalau urang beragama tadi, religius capital tadi, sumbahyang inya dahulu. Sabalum basuara tadi. Maka suaranya itu bukan babunyi deh. Dengan simbol. Iya. Nah, lawan pulang, ayo angka partisipannya dinaikakan. Jangan bahinipan dah kada umpat ja. Kawan dah katiganya pang koler dah ja. Nah, ada jua nang kada turun. Iya. Ada jua nang kawan ketiganya unda cucuk ketiganya. Kada baik jua ngitu. Inggih, nah, harus memilih kita. Karena kada beguna pulang suara tadi. Kebanyakan suara. Akhirnya suaranya sumbang. Cempreng, lalu kada punya nilai seni. Nah, itu. Jadi Abu Nawas tadi imbahnya basuara, hinip nang ampun masalah tadi. Sama kita hati-hati basuara di rumah jua deh. Lisan kita nih bisa menyakitakan orang, bisa menyamanakan orang. Nah, itu. Makanya suara banua Banjar itu kita kawal bujur-bujur. Baik hubnur, wakil hubnur, baik wali kota, wakil wali kota, baik bupati, wakil bupati. Bupati. Tanggal 27 November kaina. Nah, dihitung hari ini dah 15 hari aja lagi. Parak. Satangah bulan aja lagi batajak sorobong. Iya, batajak sorobong kita masing-masing. Nah, jadi dudukan kena di situ. Ayo, bujur-bujur partisipasi kita. Nah, jadi rumah Sasak tuh jangan sampai tawujud kena sasak pamanderan, sasak masalah, sasak jua permusuhan. Jangan sampai basasakan kena buhualan. Jangan. Jangan, jangan sampai bacakut papadaan. Papadaan. Ini nang kita jaga kalau kita handak maambil kisah Abu Nawas tadi. Jadi poinnya nang kita ambil malam nang ini, nang pamulaan itu tadi adalah nang kaya apa maurai masalah dan jangan baulah masalah. Nang ngaran maulah masalah tu satumat aja dah. Tapi maubatinya ngalih kena. Bujur. Nah, menambainya ngalih. Nang selanjutnya, jangan maungkai ukara di padang urang banyak. Tu kada bagus. Amun handak datang badaduaan, minta arahan, minta petunjuk. Supaya artinya dalam menyelesaikan masalah itu santun. Nah, kaya Abu Nawas tadi bilang disuruhnya kan nih nang tiga masalah tadi. Bingung jua pang lah aku tadi maitihi kisahnya ngini. Artinya disuruh manukar hayam, disuruh manukar unta, disuruh pulang nang sabuting tadi manukar kambing, maandaknya di tangah rumah. Tangah rumah, ya. Nah, artinya simbol-simbol nang dipakai oleh Abu Nawas ini menyadarakan kita supaya kita tuh bahati-hati. Supaya kita tuh bujur-bujur dalam menyampaiakan sesuatu barita ka wadah urang banyak. Ini dai lawan medsos wahini kita banyak lo nang bangkrut di dalam kamar. Urangnya di kamar haja. Kamar bangkrut, habis rumah gara-gara dalam kamar aja. Nah. Sasak tadi. Sakalinya artinya judi online kah wahini nang rame nih? Online, inggih, judol, ya, judi online, online. Jadi, bahasa Banjar tuh deh panenan. Panenan, nah, bahasa Banjar tuh panenan. Kaki, jangan ada memadahkan kaki. Urangnya babah aja deh, nah ada. Tapi tangan main picik-picik. Tangan main picik-picik, duit lingis. Mus duit lingis tuh bilanya kada kuat agamanya, nah bajudi sudah bagus dah. Maginnya bacacuntan kena pulang. Nah. Kada kawa bahantang tapasan urang. Hilang berataan. Hilang berataan, lawan dadadayannya ada lagi. Nah, ini juga kada menggambarakan watak urang Banjar nang tabantuk lawan nilai-nilai agama. Jadi bila nang ini kada dibentengi keluarga kita, makanya hagan urang tuha, tolong ai itu di apa ngarannya, Dijagai. Di-check and recheck lah, diawasi lah anak anu kita, apa ngarannya, anak kita di rumah, jangan sampai beolah nang membari supan. Nang supannya kita jua akhirnya. Iya. Nang supannya kita jua nang meolah hualnya. Ini nang beolah artinya kada baik. Ini nang meolah citra kampung kita kada bagus. Jadi harapan kita lawan dangsanak nih biasanya mencungul anu pang dai. Pun. Abah Sopian aja. Inggih, kemana kah sidin nih, kemana kah, nenek kedinginan kah sidin? Entah hujan kah di sana. Rajin. Inggih. Mbah itu Herman di Banjarbaru kah? Nah, mendangarakan malam ini, salam aja berataan lawan dangsanak kita. Nah, jadi lawan dangsanak sabarataan, sahabat budaya, Suara Budaya Nusantara, ayo kita jaga, jangan sampai rumah sasak. Jangan sampai suara kada kedengaran. Jangan sampai. Jangan sampai batis bahantak-hantak. Nang maulah tumbur urang sakampungan. Ini nang kita jaga bujur-bujur. Kita kawal bujur-bujur, kita apa ngarannya bahasa Banjarnya, kita halangi nang sifatnya rusak merusak tuh. Boleh aja kita berbeda, tapi jangan sampai mencela. Boleh aja kita artinya warna-warni, tapi jangan menyambati. Iya. Boleh aja kita beda keyakinan, kita nikmati sebuah perbedaan. Jangan sampai perbedaan itu jadi permusuhan. Kita cari sisi-sisi kesamaan nang sifatnya gasan membangun banua kita Kalimantan Selatan, membangun kota kita Banjarmasin nang kita banggakan nang ini. Nah, itu poin yang ada pada kisah Abu Nawas. Nah, gampang dak memahami jua kisahnya ini dak? Abu Nawas berumah sasak nang ini. Ujar pian, menurut ulun lah, kan jar pian tadi ini pemikiran kita. Ih, kadang itu pang yang maulah kita tuh munyak tuh karena kita tuh pemikirannya tuh kada bujur kaytu nah, terlalu banyak nang dipikirakan mungkin lah. Jadi amun urang nang ibarat lurus-lurus haja tuh bujur haja, nyaman haja inya. Sebenarnya ada yang lebih simpel, tapi kadang kita pemikirannya tuh lebih rumit. Kadang ada nang teringkas lagi ya kalo, tapi kita nang bepikirannya nang lebih rumit, ke sana kemari, beputar-putar dulu ke sana kemari hanyar sampai ke subarang, padahal tinggal menyubarang gitu ibaratnya. Ini sebenarnya kisah nih, ini dai kalau kita kaitkan lawan dunia pelayanan pun kana jua. Artinya kita jangan mempersulit orang lain. Nah, itu. Kemudian kenapa hari ini kawa dituntungakan, jangan sampai ke besok hari. Jangan sampai urang tuh bulang bulik, datang himung, urang tuh bulik kehimungan. Datang marangut, bulik maungut. Nah, itu kada bagus. Kada bagus. Artinya dari kisah tadi itu nang meolah sasak itu adalah pemikiran kita. Ya, kita ini diberi tiga deh. Ada akal, tu gasan memikirakan tentang ketauhidan kita lawan Tuhan. Ada pikiran, dalam bahasa Arab tuh az-zihin. Nah, ini ulun kemarin mendengar ceramah dari Ustadz Ilham Masyhuri Hamdi. Beliau ini ketua FKUB Kalimantan Selatan. Artinya apa? Az-zihin itu adalah daya nalar kita. Itu biasanya kita dapat pertimbangan lah, karena itu penasehat. Nah, lalu kena masuk ke dalam hati sanubari kita. Lalu kita bolah nang kada nyaman tadi. Kita dihantui oleh imajinasi kita. Dihantui oleh pikiran kita sendiri. Dihantui oleh keadaan kita seorang. Karena ketidakmampuan kita menata kelola. Di rumah tuh kan kalau nya halus bisa menyempurnakan, bisa menyusun, lalu kelihatannya itu rapi. Nyaman jua kita. Nyaman diitihi, nyaman dipandang. Jadi kada membosanakan, kada munyak urang datang. Saya datang melihat muka kan sudah handak bulik, handak balik kanan urang melihat. Karena saking tahambur. Iya, biar luas, amun kada tasusun, kada nyaman jua dilihat. Nah, itu. Jadi sahabat budaya dangsanak sabarataan, amun pian ada baisian ruang nang pina sasak, berarti pian kada kawa mengelola atau menata. Sasak artian tu sesuaiakan pada porsi tempatnya. Mun ruang tamu tu kababanyakan jua dah eh. Anunya nih pakakasnya kada bagus jua. Iya, dibuangi. Lawan pulang ruang tamu ni kadada jua pakakasnya pulang, aula pulang deh. Kosongan kada bagus jua pulang. Kada bagus. Nah, jadi keseimbangan dijaga, ya lah, Supaya apa nang menjadi pandangan kita tuh lalu baik. Urang nang mamandang pun lalu bagus. Jadi kada mau tahalang, kada mau tabujur, kada mau bahualan. Karena apa? Karena sesuai lawan porsinya. Iya, pas andakannya. Andakannya pas. Jadi kada apa ngarannya, kada tumpang tindih. Kada apa lagi ngarannya, anu, semrawut lah kada bahasa wahini. Amun ditata bagus, insya Allah itu akan melahirakan pemandangan yang baik. Kalau dalam perilaku, pikiran yang bagus akan melahirkan gawian yang bagus. Pikiran yang kada bagus melahirakan jua hasil yang kada baik. Iya. Lalu hasilnya kada maksimal. Bahkan kurang baik. Kurang baik. Nah, jadi sahabat budaya, sahabat jua Pro 4, ini perlu menjadi renungan kita sabarataan. Sebab amun kada kita renungakan, kadada apa namanya sentuhan-sentuhan spiritual lawan jiwa kita, hati kita. Nah, jadi ini kalau kita kaitakan kisah si Abu Nawas ini, banyak sekali dimensi-dimensi yang dapat kita masukakan, dapat kita rasuk dalam keseharian kita, dalam kehidupan kita, baik diri sendiri ataupun masyarakat, atau dalam rumah tangga. Ini dae nang harus diperjuangkan. Ini nang harus ditata. Jadi kalau seorang pemimpin punya prinsip bekerjanya itu teratur, baik, mendengarkan aspirasi dari bawah higa mahiga tuh, insya Allah hasilnya pun baik jua. Baik. Nah, kalau dalam bahasa seorang ahli ekonom orang Indonesia jua, Doktor Haji Muhammad Antonio Syafi'i, inya itu orang mualaf dulu, masuk Islam, melahirakan ada sebuah manajemen yang berkiblat kepada Nabi Muhammad. Ngarannya Pro LM ngarannya. Pro LM. Jadi Pro itu Prophetic Leadership and Management Wisdom. Wah, ini harat banar bahasa Inggrisnya nah, Bang Sarani nah. Bebaya sangkut jua pang lah. Prophetic itu adalah sifat-sifat Nabi. Leadership itu kepemimpinan. Management wisdom, manajemen yang baik. Yang arif, wisdom itu kan bijaksana. Jadi orang-orang yang mampu meneladani sifat Nabi, itu pikirannya akan lurus. Nah, jadi aku membaca di sini nilai-nilai yang perlu ditanamkan tuh ketauhidan, bahwa hidup ini kita ada nang maatur deh. Hidup ini ada nang membimbing. Tuhan kadanya langsung pang membimbing lawan kita berhadapan, kada, melalui pesan-pesan agama, pesan-pesan kalam, pesan-pesan kitab suci. Kemudian pesan-pesan Nabi. Nih tadi nang prophetic tadi. Leadership, bagaimana Nabi Muhammad itu mampu menata kelola masyarakat Madinah nang majemuk itu bisa menjadi rukun. Nah, ini tantangannya pemimpin kita. Jadi perlu yang namanya prophetic leadership. Artinya kepemimpinan yang berdasarkan keteladanan seorang nabi. Makanya Nabi Muhammad itu sosok manusia yang paripurna, mampu meneladani sifat-sifat Tuhan secara keseluruhan. Kita kada usah banyak deh, wong Banjar itu dua aja, bujur awan banar. Bujur banar. Bujur banar aja, bujur awan banar. Artinya bujur itu tulus, jujur hati kita. Banar sesuaiakan lawan kebenaran. Jadi jangan manikung jar Banjar. Jangan tasilahu. Nah, jangan kada-kada. Jangan kada-kada. Jangan jua balik kanan. Imbahnya ada nang menggawil berubah. Nah, ini jangan jua. Jadi kita banyak sekali istilah-istilah bahasa Banjar tuh manyisiri buncu tapih kita. Kalau bahasa agamanya tuh muhasabah diri. Bila buncu tapih kita itu kita sisiri, kita kada lagi kesempatan mencari kesalahan orang lain. Tapi kalau dalam kepemimpinan, ngarannya kritik membangun. Kita mengontrol jua pembangunan itu. Karena bahasanya kita ini menitipakan anggaran kita kepada pemimpin kita, dari pajak kita, dari ya kontribusi-kontribusi yang lain, gasan modal kapital pembangunan ngarannya. Artinya modal dalam Pembangunan. Namun rakyatnya kada taat bayar pajak pulang, kada taat sesuai dengan apa yang diharapakan, ya pembangunannya kada maksimal tadi. Lalu semrawut, lalu ke hulu ke hilir, kada jelas. Nah, jadi Abu Nawas itu dengan contoh-contoh nang humoris, maulah urang tatawa, tapi sakalinya di balik itu ada solusi yang didapatakan. Nah, jadi bakisah sudah, basair sudah, kita tutup lawan Madihin. Madihin. Nah, ini dah ya artinya madihin syair bakisah. Cuma ulun putar-putar pang lah. Kada nang jurus aja toh. Artinya amun jurus tarus jurang ini anu pulang. Nah, kada sesuai pulang lawan anunya, lawan temanya kena. Oh, temanya. Hanya madihinnya ditunggui urang jua. Iya. Jadi kata tiganya kita dapat malam ini. Maanyam, maanyam, maanyam katupat. Maanyam katupat wan janur nang kuning. Maanyam, maanyam katupat wan janur kuning. Ulahakan, ulahakan katupat bangsul. Assalamualaikum, salam ulun awali awan pendengar setia RRI Pro 4 siaran malam ini. Awan pendengar ulun mangawani, lawan Helda kami badua kisah nang dibagi. Madihin awan Haji Anang Sahrani, salamat badapatan kita di malam ini. Malam ini Sabuting pantun sarupa kakambangan, baik diarai makna nang tersimpan. Damintu madihin seni tutur sastra lisan. Maayam katupat ading wan janur kuning, ulahakan katupat bangsul. Badiam dapat jangan manganing, ini ngarannya doa kita kada kabul. Kenapa kada kabul amun kita badoa? Pikiran sasak itu kamana-mana. Abu Nawas mamacahkan ukara, kisah urang nang halus rumahnya, mencari masalah, mencari solusinya. Jawab Abu Nawas di luar logika. Coba tukarakan itu di rumah Anda. Dua ikung kambing gaduh di tangah rumah jua. Lalu bingung nang ampun ukara, napa makna Abu Nawas nang berkata, tapi ngaran handak tanang dipenuhi jua. Nang kadua itu si datang lagi, magin babangat ujar inya mamadahi. Wahai Abu Nawas, adakah solusi? Lalu beliau ini mamadahi, tukarakan ayam itu diandak lagi. Pada akhirnya inya bingung sendiri. Lalu ditutup kata-kata dengan pasti. Ternyata pikiran itu nang mahantui, ujar Abu Nawas mamadahakan lagi. Dari kisah tadi kita ambil kesimpulan. Mari sama-sama luruskan pamikiran. Jangan sampai marugikanlah saurang. Pada akhirnya rugi saurangan. Ini akibat salah pamikiran. Apalagi kita kaitakan cagar parak kita pamilihan. Jangan sampai bacakut papadaan sehingga rusak nilai persatuan. Hanya sampai di sini madihin nang ulun bawa. Salah khilaf mohon maaf jua. Mudah-mudahan syair memberi makna. Awan kisah itu ada hikmahnya dalam kehidupan kita di dunia. Ilahi awan basatup langsung berhenti. Nah. Iya, nah tadi sudah kita dengarkan Madihin Syair Bakisah malam hari ini. Tentunya mudah-mudahan bermanfaat gasan kita sabarataan. Terima kasih gasan Bapak Anang Syahrani malam hari ini. Sama-sama. Kita pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. 87,7 dan 99,6. Pro 4.